Tugire amahoro, umutekano, umwumvikano mu gihugu cacu. Murakoze. Nibaza yuko umuntu wese yashitse hano azi icatumye ari hano. Urubanza dufise uyu munsi ntitwovuga ko ari urubanza rwiza, ariko murazi yuko mwese n'ibibondo bishobora kuba vyaje bitazi icatumye bari hano. Twibuka incungu y'Uburundi na demokarasi Melchior Ndadaye. Aheze imyaka 32 agandaguwe. Mwese mwumvirije ijambo yashikirije, nibaza ko atamwe ataryumvirije, kandi mwe mumaze kuryumviriza. Je nafashe umwanya ndaryumvirako, kuko ayicenda 1993 aha hariho abatari bwavuke, kandi ni benshi, n'abari basanzwe bahari baciye ubwenge, canke n'abari bahari bataraca ubwenge bakiri abana. Ariko turafise iyi tariki twibuka, tukumviriza ijambo yashikirije. Aha rero bidutuma dusubira kwiraba, umuntu agasubira akisuzuma, turavye amabi Uburundi bwagiye bucamwo. Mwumvije mwese amajambo yashimikirako ko ari amajambo nkoramutima. Je mpanibaza nti mbega aya majambo yashikirije nk'ubu iyo bikunda ntibice bigenda kurya byagenze ngo inyanka Burundi zice zimugandagura. Murimvira igihugu cacu iyo kiba kigeze, mwe muvyumvirako. Je mpanumva hirya no hino ngo iyo Ndadaye adapfa ngo tuba tugeze kure, kandi mwese murabizi ariko yabimeze, kuko yaravuze amajambo nkoramutima. Igihugu cari kimaze imyaka itari mike kirimwo ibibazo bitandukanye, kibamwo akarenganyo, ata mahoro arangwa mu gihugu. Ariko rero aravuga ati jewe ngira nemere ibi bintu vyase guhinduka, turabe ingene vyohinduka mu gihugu. Mwumvise iyo yagiye araca, yanapfunzwe, ngira mwavyumvise, aha hose yariko araba ingene Uburundi bwova mu bibazo bwarimwo. Kandi murabona yagize ishaka, aragerageza uburyo bwose, araca hirya no hino kugira ngo Uburundi buve mu kaga bwarimwo. Mwarabibonye kandi ihangiro yari yihaye yari yarishitseko. Yarashinze umugambwe uratsinda amatora, kandi utsinda ku majwi meza. Hama rero abarosa akanya kw'ivyo yari yavuze, ivyo yari yipfuje vyoja mu ngiro. Ariko murabona inyanka Burundi ntizabonye ivyiza agomba gukorera igihugu. We yari mu migambi yo guteza imbere igihugu, yari mu migambi yo kugarura amahoro mu gihugu, mugabo ka kagwi k'inyanka Burundi kaca karamugandagura. Bwabo gusanga buterekwa amahoro, usanga buterekwa iterambere, urabona bwaciye bumugandagura. Tutabonye, Abarundi batabonye ibi yari yavuze ko abishize mu ngiro. Ariko rero ibi vyaduhaye icigwa gikomeye cane. Mwese bene gihugu mwokwiyumvirako. Yaravuze, yarashingiye ku majambo akomeye: amahoro, gukunda ibikorwa, gusabikanya muri byose, kutigungirako. Ngira mwese mwabyumvise. Aya majambo rero yashikirije, wewe uri hano uyu munsi woraba aho uherereye ko iyi ncungu bitakunze ko ayishira mu ngiro, ayashira mu ngiro. Wewe uri hano uyu munsi, yavuze amajambo nkoramutima, nawe uyashira mu ngiro aho uherereye. Duharanire gutsimbataza amahoro mu gihugu cacu, duharanire gutsimbataza amahoro mu ntara yacu, duharanire gutsimbataza amahoro mu ikomine yacu, duharanire gutsimbataza amahoro aho ariho hose, kuko ibi byose twa turiho turavuga bishoboka mu gihe igihugu kirimwo amahoro n'umutekano. Arico gituma ari ikintu gikomeye cane. Murabona amaze kugandagurwa, ivyakurikiye amahoro twace tuyabura, Abarundi isinzi baragandagurwa inyuma y'ubwicanyi bwabaye kuri we. Murazi mwese ko Abarundi twisamburiyeko, Abarundi twarakoze amabi menshi cyane, mbe no munsi tugeze aho twokwigaya ku byo twakoze byose. Nuwo bakifise ako gatima akakarondorana n'imitsi, uko turabona ibi vyumviro hamwe vyaba bikiri mu bantu, ko twoshika ahantu atari heza. Nico gituma tukwiye guhinduka, akagagwi kakoze ino bara gakandanwa n'imizi aha mu gihugu cacu. Yari intwari, murabibona, yaragomba ko abenegihugu bobaho neza, yaragomba ko abenegihugu ubuzima bwabo bwohinduka bagatera imbere. Muga murabona ntibyakunze. Ariko rero twebwe turi hano twebwe kuraba natwe, mbega uyu ko yabaye intwari akaba incungu ya demokrasi, vyogenda gute natwe kugira ngo natwe tugire ico dukoze kugira ngo rino ragi yadusigaranye turigendere? Ega dusigaranye ragi rikomeye cane, tworigendera tukaraba ivyo turiko turakora natwe uko bimeze. Aha rero burya ubwo bugwi ntawe usanga bwaragiye, ariko buke buke uko bazoza barumva aba canke bariya bavuga, nabo bazogenda barahinduka bakurikire iterambere. Uburundi rero urumva bwarabuze, kandi murazi yuko uku kwezi kw'icumi Uburundi ntikwabaye ukwezi kwiza. Murazi yuko hagiye harashika ibibi ku Burundi. Turabe rero ingene twokubitiza agatoba mpembero kugira ngo ibi vyabaye ntibisubire kuba mu gihugu cacu. Murabona ino munsi hari imigambi ikomeye, indongozi zacu ku rwego rw'igihugu ziriko zirahimiriza, ziriko ziratwereka imbonakazoza, ziriko ziratwereka gukunda ibikorwa. Yaragi Melchior Ndadaye ya dusigaranye, murabibona mwese ko uyu munsi turi ku muvuduko w'iterambere, turafise ihangiro tugomba gushikako. Aha rero dusabwa abenegihugu twese ko duhinduka, tugahindura ingendo mu byo tuba dukora byose, kugira ngo uku gukunda ibikorwa, uwo mutima wari muri Melchior Ndadaye gukunda ibikorwa, natwe tugire umuntu wese amenya ahari ko ateza gukunda ibikorwa mu byo akora byose. Murabona yuko yavuze amajambo akomeye, no mu mezi makeya yatwaye murabona yuko yari amaze gukora ibintu bitari bike. Twari twamaze kugira umwizero yuko Uburundi bugiye kogorora, ariko murabona ibyaciye bikurikira. Aha rero tuba tubatumirira bene gihugu mwashitse hano kugenda namwe mwiga, mwiyumvira ati: mbega twoteza imbere gute aho duherereye? Twotsimbataza amahoro n'umutekano gute aho duherereye, kugira ngo iri ragi turigumane, kugira ngo iri ragi yadusigaranye tugume turifise mu byo turakora byose? Mwumvise imyaka yari afise, yagandaguwe afise yari imyaka mike. Imyaka 40 si myinshi kuba yari yamaze gushikira yaho aba umukuru w'igihugu. Yari afise byinshi yari gukorera igihugu, ariko murabona yuko ivyumviro vyiwe vyace binigigwa mu menshi. Intwari rero zamyeho, intwari hari n'ubu zirahari. Dukurikize ivyumviro rero intwari no munsi ziko ziratubwira, kugira ngo dushike kuri ya mbona kazoza, kuko tutabungabunze amahoro n'umutekano vyose ntibikunda ko dushika ku mbono kazoza. Nuko rero bene gihugu, turabatumiriye aho muri hose, mugende muvuga rumwe. Kuvuga rumwe niki? Mugende mwerekeza imigambi y'iterambere, mugende muvugana aya majambo ino ntwari yashikirije, kuko ino munsi twebwe dusabwa kuyashira mu ngiro. Turandurane n'imizi ivyiyumviro bibi, ivyiyumviro ataho vyodushikana, aho abandi baja ku kivi, abandi nabo bakaja mu bindi bintu by'ubukozi bw'ikibi. Gusabikanya muri byose. Amatungo ya leta si ay'umuntu, amatungo ya leta n'aya twese. Urumva ko yakivuze. Natwe rero aho duherereye aha, ndabona ko harimwo indongozi. Aho uherereye urabe ingene uriko uratunganya akazi, urabe kutariko urigungirako, urabe kutariko urikwegerako, urabe aho uherereye kutari kuranyonora, kuko niwanyonora uri gutuma umwenegihugu amererwa nabi, uri gutuma umwenegihugu adashikirwa n'ivyategezwa kumushikira. Raba neza mu bikorwa byose uriko urakora kuriko ushira imbere umwenegihugu, kuriko ushira imbere gusabikanya, kuko iyo habaye kwigungirako ni hamwe haca haza ingorane mu gihugu, kuko benshi baca babona yuko uriko urabarenganya. Indongozi rero, mugende iri jambo, aya majambo yashikirije, mugende muyigireko, mukore ibikorwa kandi mwibuka abandi ko igihugu atari rwanyu, igihugu ari ca twese. Reka rero mere nk'usozera ijambo nyamukuru. Mwaryumvise aha, twariko tuvugana kuri iri jambo kugira ngo n'uwutavyumvise neza vyumve iryo twafatiyeko, ariko dusaba abenegihugu mwese mwashitse hano, ndabona ko mwitabiriye bino birori, ntube waje ngaha kubw'itegeko, ntube waje ngaha kubera bakugobereye, ariko ube waje ngaha kugira ngo usubire kwiyumvira, usubize agatima-mpembero, urabe Burundi aho bwavuye n'aho bugeze n'iyo buriko buraja. Gutyo ejo indongozi ziguteye akamo mu bikorwa by'iterambere, umenye yuko uri umwenegihugu, umenye yuko igihugu cubakwa na bene co. Nta munyamahanga aza kukubakira igihugu, ni wewe nyene utegerezwa gukora ibikorwa by'iterambere, ibikorwa biteza imbere igihugu, mbere nawe wenyene biguteza imbere. Turwanye rero ubunebwe, turwanye amarigara, turwanye ivyumviro bibi. Kandi aha muri Muramvya ndizera yuko aya majambo yose ashikirije. Twatanguye kuyagendera kandi n'ubu tubandanye, kandi twiteze neza ko mu minsi iri imbere dushobora gushika kure, ko ndabona abenegihugu ko twatanguye gutahura ivyo tutaba dutahura bimwe bimwe. Nuko rero reka tubareke muje kubandanya mwiyumvira ko ya majambo yashikirije n'aya dushikirije, maze ejo canke hirya y'ejo tubone abenegihugu bose bahindutse, ubu dufise imbono imwe. Nuko rero niharambe demokarasi mu gihugu cacu c'Uburundi. Imana ibahezagire.